Tarik, Mas, terus. Om Atma Tatwatma Naryatma Swaha. Om Swargantu Pitara Dewa. Swargantu Pitara Gan. Akan mangkin wénten lamuh Betara sané langkung. Dumugi atman sang palatra sida nyujur, sané genah sané becik sané mawasta swargan. Saha gelis matunggilan ring sangkan paraning sang dumadi. Ratu Sang Hyang Widhi Wasa, ampurayang sakaluir kaiwanganipun, pasuécan kawiyadnyanan Palungguh Ratu. Om Santih, Santih, Santih. Om puput. Oke, mundur, mundur. Oke, sané tiosan, mangga siap. Kalau gitu, wénten sané Ini di luar. Duh, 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 batis. Raden Badag ini ya, dari asal. Apa? Yang mana? Yang mana? Taruh di atas, di atas. Boleh keluar kan atas ya. Atasnya di luar. Terus. Bau betén, bau betén. Bau, anu apa? Sini dikit apa? Nah, betul niki, betul sorong niki kénten adat dué. Maksud niki adat dué. Mantap niki adat dué. Nangan cucu mantu preti sentana mémé. Ri kanjekan mangkin. Sadurung mémé jagi pacang mapamit. Riantukan sampun siaga niki jukung. Manyama masawiwa tekén tetangga, bilih-bilih tekén nyama. Jukung mémé taler suba siaga. Pamidih mémé malih pisan, pang sida nenten ajak makejang anak cucu mantu pang ini wantah galah pilih terakhir mémé. Mangda wénten boga, wénten buah. Jadi sampun ping tiga, tunasan titiang agegan dué mangda marep kauh. Dua, tiga, dua. Oh, iya, iya. Mémé udah ningakin itu cening-cening anak cucu mantu ngajeng sinarengan. Membangun desa kita dari nol sampai begini. Bisa man kok si beli dapil.